Minu avatud Eesti on, ma arvan, see Eesti, kus ma täna elan. Et ma pean päris ausalt tunnistama, et ma tunnen ennast selles Eestis hästi. Ja ma olen täna saanud viia ellu kõik need asjad, millest ma olen unistanud ja õigeks pidanud. Aga ma arvan, et avatud Eestis peaksid kõik inimesed ennast hästi tundma. Võrulased ja venelased ja pagulased, et kõik need inimesed, kes on otsustanud, et nad tahavad siin elada ja see on nende kodu, peaksid ennast hästi tundma ja peaksid saama oma võimalusi ja unistusi ja ideid ellu viia. Ma arvan, et Eestis on paljude asjadega hästi hakkama saadud, et me mõtleme suurelt ja me tahame saada rohkem. Et ma loodan, et ja ma arvan, et see avatud Eesti peakski olema see, kus inimesed julgevad suurelt mõelda. Ja ma arvan, et minu jaoks avatud Eesti on see, kus ma näen, et minu lapsed saavad tulevikus samamoodi oma unistusi ellu viia ükskõik, millised eripärad või hobid või omadused neil on.